Allt að 1500 manns gætu misst vinnuna í ferðaþjónustu um mánaðamótin að mati talsmanns greinarinnar. Hagfræðingur Kviku banka segir að æskilegt gæti verið að hækka bætur. Einn var skotinn til bana í átökum mótmælenda og stuðningsmanna Bandaríkjaforseta í miðborg Portland í gærkvöld. Mótmælt hefur verið í borginni daglega í 3 mánuði en forsetinn segist geta leyst vandann á 45 mínútum. Mun færri Íslendingar hafa flutt úr landi eftir að kórónuveirufaraldurinn braust út miðað við á sama tímabil í fyrra. Þá hefur útlendingum með íslenska kennitölu fækkað meirinn helming frá árinu 2018. Sinfóníuhljómsveit Norðurlands hefur fengið mun fleiri verkefni en áður við tökur á kvikmyndatónlist í Hofi og Akureyri og þau skipta sköpum fyrir menningarfélag Akureyrar. Viðburðum í Hofi hefur fækkað 70% vegna kórónuveirunnar. Miklar framkvæmdir standa nú yfir í Reykholti í Biskupstungum. Feiknastór gróðurhús rísa á metraða og hótel fyrir byggingu á næstunni. Þar verður brátt stærsta tómata, agúrku og blómaframleiðsla landsins. Gott kvöld. Framkvæmdastjóri samtaka ferðaþjónustunar áætlar að alltaf 1500 starfsmenn í ferðaþjónustu missi vinnuna um mánaðamótin. Aðalhagfræðingur Kviku banka segir stjórnvöldum bera skylda til að styðja betur við þá sem hafa misst vinnuna. Vinnumálastofnun hafa borist 2 tilkynningar hópuppsagnir í mánuðinum, þar sem 202 einstaklingum var sagt upp störfum, 69 hjá ferðaþjónustu fyrirtæki og 133 hjá Isavia. Búist við að nokkur fjöldi tilkynninga berist vinnumálastofnun á morgun. Það kemur á óvart að það skuli ekki vera hærri tölur sem eru þegar konar fram. Hins vegar getur það að hluta til verið vegna þess að fyrirtækin eru að stórum hluta lítil og þurfa þess vegna ekki að tilkynna hópuppsagnir en þau eru mörg og þannig að ég held að þeirra safnast saman að þá sé þetta töluvert af fólki. Það kemur ekki óvart að þetta sé á milli 500 og 1500 manns. Forstjóri vinnumálastofnunar segir ástandið þessi mánaðamót skárra en búist það við að hluta til vegna framlengingar á hlutabótaleiðinni. Það sé fólk sem hefur þá losna við uppsagnar eða fyrirtækin sé sér fært að hafa fólki vinnunni áfram allavega næstu 2 mánuði og kannski er það ein skýringin og kannski bara árar aðeins betur en við byggumst við. Ferðaþjónustu fyrirtæki hafa kallað eftir aukinni aðstoð frá ríkinu til að halda rekstrinum gangandi og forðast uppsagnir, sérstaklega eftir að aðgerðir voru hertar á landamærunum. Það mjög gott að það sé búið að stofna sérstakan hóp til þess að fara yfir þessi efnahagslegu áhrif við höfum kallað eftir því. Ég tel líka að það sé alveg ljóst að eins og staðan í dag að þá sé nauðsynlegt að koma til móts við þessar ákvarðanir með einhverjum hætti, til dæmis með beinu rekstrastyrkjum til ferðaþjónustufyrirtækja í einhverri útfærslu. En eru þessar aðgerðir ekki, ég kannski bara til þess að fresta því sem óhjákvæmilega gerist, er ekki erfitt fyrir ferðaþjónustufyrirtæki að halda rekstri sínum gangandi ef Já, það rofar ekkert til fyrir en kannski eftir ár. Jú, það er mjög erfitt. En það sem að þetta gengur út á að reyna að halda lífvænlega hluta fyrirtækjana á róli. Það að segja að þau lifi af veturinn og séu tilbúin í viðspyrnuna næsta vor. Staðreyndin náttúrulega svo að það í raun ekkert búin að gera það mikið fyrir ferðaþjónustu fyrirtækin hvað þetta varðar. Og það sem ég meina að fyrst og fremst í staðinn fyrir að stoppa blæðinguna á efnahagsreikning þessara fyrirtækja, það að segja algjört tekjutap, þá í rauninni var farin þá leið að færa fólk sem fyrst yfir á atvinnuleysisbætur. Kristrún segir rangt að hækkun atvinnuleysisbóta leiði til þess að færri vilja vinna, eins og fjármálaráðherra hefur sagt. Fjölmargar rannsóknir sýni fram á hið gagnstæða. Þá sé hefðbundin vinnumarkaðslögmál ekki í gildi, þar sem aðgerðir stjórnvalda komi í veg fyrir að fyrirtæki skapi störf. Ef ekki vilji til að hækka grunnbætur, geti verið æskilegt að hækka bæturna tímabundið. Það óvissa sem halda aftur af vinnumarkaðnum. Það ekki það að fólk vilji ekki ráða sig eitthvað. Og undir þannig kringustæðum, sérstaklega þegar stjórnvöld taka þátt í að skapa hluti til þá óvissu, þá ber þeim einfaldlega skylda að styðja við þessa einstaklinga. Stuðningsmönnum Bandaríkjaforseta og mótmælendum lenti saman í Portland í Bandaríkjunum í gærkvöld. Einn var skotinn til bana en árásarmaðurinn er enn ófundinn. Mótmælendur hafa komið saman í Portland 94 daga í röð til að mótmæla lögregluofbeldi og krefjast réttlætis. Þar Black Lives Matter hreyfingin áberandi og mótmælin að mestu friðsum en komið hefur til óeirða, gripdeilda og skemmdarverka upp á síðkastið. Í gær komu svo stuðningsmenn Bandaríkjaforseta saman í borginni þriðja laugardaginn í röð. Þeir óku í langri bílalestinni í miðborginna og stuttu síðar kom til átaka milli hópana. Skothvellir heyrðust og einn virðist hafa verið skotinn til bana.
Þróun mótmælanna gæti haft nokkur áhrif á kosningabaráttuna fyrir forsetakosningarnar því talið að ef ofbeldi og átök aukist komið að Trump forseta betur. Hann segist tilbúinn að senda þjóðvaliði til aðstoðar. We could fix Portland in I would say 45 minutes. And the people in Portland should protest because the mayor doesn't know what he's doing. He has no clue. He doesn't even have a clue. If he would call or if they would ask or if the governor would ask, we would have the National Guard in there in a very short period of time and that would be cleaned out in a matter of literally minutes and you'd have a safe Portland. It's ridiculous that they go on like this. This is what democracy looks like. This is what democracy looks like. Mótmælendur komu saman í Notting Hill hverfinu í Lundunum í dag til að sýna baráttunni vestan haf stuðning. Hún eigi ekki síður erindi í Bretlandi en Bandaríkjunum. All we want to do is to highlight the injustices and the inequality around race. And we are fed up of inquiries, commissions and review. It does nothing to further where we are because racism still exists. Færri Íslendingar hafa flutt úr landi síðan kórunuveiru faraldurum braust út en á sama tímabili fyrra. Óvíst er hvort farsóttin skýri þessa breytingu. Þjóðskrá Íslands heldur tölur flutningafólks til og frá landinu Íslendinga jafnt sem útlendinga. Margvíslegar ástæður eru eflaust fyrir flutningu fólks á milli landa eins og til dæmis nám eða atvinna og kannski núna undir það síðasta heimsfaraldur. Árið 2018 eru 4020 útlendingar skráðir sem brottfluttir og á síðasta ári voru nærri 3500 útlendingar skráðir úr þjóðskrá. Og það sem af er ári eru þeir orðnir 3003. Tölur fjölda útlendinga með íslenska kennitölu gefa ákveðna mynd af hreyfingum og eða fólksflutningum. Ef við lítum lengra eftir í tímann og skoðum tölur yfir útlendinga sem voru með eða eru með íslenska kennitölu sést að árið 2015 voru þeir 4540. Eftir það fjölgar þeim árlega er orðnir nærri 11.000 árið 2017, en árið 2019 fækkar þeim aðeins, en það sem af er þessu ári hefur þeim snar fækkað eða niður í liðlega 4.800. En hvernig með íslenska ríkisborgara og flutninga þeirra til og frá landinu? Frá árinu 2017 hefur fjöldi íslendinga sem búsettir eru erlendis og flytja heim farið fækkandi. Liðlega 3.000 fluttu til landsins aftur árið 2017, en heimfluttum fækkar síðan lítilega næstu tvö ár. En það sem af er ári hafa liðlega 1800 flutt heim. Á sama tímabili hefur fjöldi íslenskar ríkisborgara sem flytur út haldist nokkuð stöðugur það bil 2600 ári. En það sem af er þessu ári hafa mun færri flutt úr landi eða 1200. Það spurning hvort að heimsfaraldurinn spilar inn í tölur fólksflutninga til og frá landinu. Við skulum bera saman tímabili mars til og með ágúst í ár og í fyrra en í mars skall COVID á. Þá sést að 1500 manns fluttu heim á þessu tímabili bæði árin, en þegar skoðaðir hversu margir fluttu út, munurinn áberandi. 1400 manns fluttu til útlanda á þessu tímabili fyrra, en í ár eru þeir mun færri eða 845. Önnur bylgja kórunuveiru faraldursins enn í hröðum vexti en smitum fjölgar hvergi hraðarinn á Indlandi. Þar greindust tæplega 80.000 með COVID-19 í gær og hafa aldrei fleiri smit greinst í einu landi og einum sólarhring. Í kringum 1500 greinast nú á dag í Þýskalandi, en þar voru fjölmenn mótmæli gegn sóttvarnaraðgerðum yfirvalda í gær. Þeir voru að mestu friðsum, en hátt í 300 voru handtekin eftir að hópur mótmælenda braut sér leið að þinghúsinu í Berlín og lögreglu tókst með naumyndum að koma í veg fyrir að fólkið kæmist inn í húsið. Forseti Þýskalands fordæmdi áhlaupið í dag og sagði það árás á hjarta lýðræðisins í landinu. Þrjú kórunuveiru smit hafa greinst hér á landi í seinni skimun eftir að herta reglur á landamærunum voru teknar upp fyrir 10 dögum. Í sjónvarpsfréttum í gær var haft eftir upplýsingafulltrúa almannavarna að ekkert smit hefði greinst í seinni skimun frá þeim tíma en Kári Stefánsson forstjóri íslenskrar erfðagreiningar sagði í hádegisfréttum í dag að það væri ekki rétt. Þau væru þrjú. Það staðfestir staðgengill sóttvarnalæknis og segir að smit úr seinni skimun sé ekki alltaf merkt sem slíkt í upphafi. Því hafi skráningin ekki verið rétt þegar upplýsingarna voru veittar í gær. Viðburðum í Hofi og Akureyri hefur fækkað 70% vegna farsóttarinnar. Mikil fjölgun verkefna Sinfóníuhljómsveitar Norðurlands við tökur og kvikmyndatónlist skiptir því sköpum fyrir menningarfélag Akureyrar. Í menningarhúsið Hof á Akureyri sækir fólk menningar við burði ráðstefnur og fundi. Bókanir hrundu á vormánuðum eftir að COVID skall á, en svo færðist aftur líf yfir húsið í sumar og bókunast að næstu mánuð góð. Ný smit og hertar aðgerðir setja hins vegar strik í reikningin.
fólk er að haldi vonanum að geta að vera með viðburðina og þá er rauninni fjölga kannski tónleikum, þannig í staðan fyrir að vera með eina tónleika þá eru tvennir tónleikar og það er alls svona útfærslu sem við erum að vinna að núna með viðburðahöldurum. Lítið mál sé að halda fundi og minni tónleika, tónleikar með stærri hljómsveitum séu vand með farnari. Tekjur næstu fjóra mánuði ættu alla jafna að vera 24 milljónir. Bestu spár nú gera hins vegar ráð fyrir 10 milljónum en tekjutapið yfir árið mikið. Það í kringum 60-70% sem er svona minkun á tekjum og viðburðum. Þannig að þetta hefur haft mjög mikil áhrif á reksturinn. Þrátt fyrir það var hlutabótaleiðin aðeins 92 mánuði og Þuríður og ekki vona að þurfa að segja upp fastráðnu fólki. Þar spilar meðal annars inn í mikill uppgangur hjá Sinfonía Nord í upptökum á kvikmyndatónlist. Það mjög margir sem hafa fengið vinnu hjá okkur í sumar. Við erum með veltið yfir 50 milljónir bara í sumar á upptökum fyrir kvikmyndatónlist. Þó óvissan sé mikil er hún bjartsýn fyrir vetrinum og telur að innanlandsmarkaðurinn taki við sér aftur þegar hertar reglur verði farnar að skila árangri. Við upplifum öll bjartsýni hérna í sumar þegar við vorum laus við COVID í smá tíma og ég held að það verði fljótt að koma aftur þegar að smitin fækkar aftur. Svartfellingar kjósa sér nýtt þing í dag þar sem stjórnarflokkurinn síðustu 3 áratugi gæti misst meirihluta sinn. Fyrstu tölur ætti að liggja fyrir fljótlega en kjörstöðum var lokað klukkan 6 að íslenskum tíma. Miloš Djukanović forseti Svartfjallalands hefur verið við völd í 30 ár en stendur nú höllum fæti. Hann fer fyrir lýðræðislega sósíalistaflokknum sem hefur aldrei tapað kosningum frá falli Sovétríkjanna og flokkabandalag stjórnarandstæðinga sem hafa stutt mótmæli í landinu síðustu mánuði. Þá hefur serbneska rétttrúnaðarkirkjan í landinu blandað sér í kosningabaráttuna og lýst yfir stuðningi við stjórnarandstæðina. Við zajedno registrujemo taj stampedo koji traje od decembra prošle godine do danas i u kojem učestvuje kompletna medijska i politička scena Srbije. Ne treba valjda to nikome da objašnjem. To valjda svi dobro vidimo i jasno je koja se poruka šalje Crnoj Gori, ali jasno je i kako je Crna Gora do sada na te poruke odgovorila, pa će odgovoriti ovoga puta. Það engin bölmóður í garðyrkjubændum í Reykholti. Þeir láta hendur standa fram úr ermum í faraldrinum og hafa hælt sér í stórfelldar framkvæmdir. Þar verður brátt stærsta tómata, agúrku og blómaframleiðsla landsins. Blóma- og grænmetisbændur hér í Reykholti láta ekki heimsfaraldur og niðursveiflu í efnahagslífinu mikið á sig fá. Heldum að segja að hér sé allt í blóma. Og það verður að byggja upp þannig að hér verður stærsta tómataframleiðsla, stærsta agúrkuframleiðsla og stærsta blómaframleiðsla skilst mér líka. Og þannig að það bara við erum stærst í öllu. Já, hérna erum við að byggja og stækka garðyrkjustöðina hjá okkur. Við ákveðum það í þessu skrýtna ári að sækja fram og við erum eiginlega tvöfalda stærðina. Þetta um 5.600 fermetrar. Við erum bara að tvöfalda framleiðslugetuna með þessu stóra húsi og svona aðeins að færa okkur inn í nútímann líka því að við erum að byggja hærra hús heldur en við höfum verið með hingað til. Það verið að byggja gróðurhús fyrir gúrkur. 2.300 fermetrar húsið sjálft. Við erum sem sagt að stækka 1.100 fermetra og ætlum að rækta okkur rósir í því og samfélagi bara svolítið að kalla þetta. Það bara búið að vera vöntun á blómum á markaði núna í sumar og raun í vor líka, þannig að við þurfum bara að breiðast við því. Og það ekki aðeins verið að byggja gróðurhús, heldur líka gistihús og hótel. Við erum sem búin að vera að byggja hérna 12 sumarbústæði og keyptum svo þessa lóð hérna með gistihúsinu Faralundi og hér ætlum við að byggja 40 herbergja hótel. Það bara mjög ánægilegt og eitthvað sem maður átti kannski ekki von á í COVID-fárunni hérna í vor. Að hér eru þið að byggja hótel í ágúst og allar þessar garðyrkjustöðar að stekka. En þetta bara frábært og sýnir að það bjartsýni í ferðaþjónustunni og að hér láta með verkin tala og það búið að framkoma hér fyrir einhverja milljarða á síðustu svona 2-3 árum. Þannig að við erum bjartsýn og horfum björtum augum til framtíðar. Þótt ótrúlegt megi virðast voru ekki samantekin ráða ráðast í framkvæmdirnar á sama tíma. Það hefur þó sína kosti. Það ekki slæmt að eiga góða granna og við erum hérna 3 fyrirtæki og eða 3 fjölskyldur sem erum bara stækkalveg helling og er allt á sama horninu í rauninni sko. Semst landið okkar liggja allt saman og við tölum mikið saman og eigum mjög gott bæði samstarf og vinasambönd. Og ef eitthvað þá erum við alltaf tilbúin að hjálpa til ef eitthvað kemur upp. Jökulsá á Dal sem áður var gruggugasta vatnsfall landsins er orðin að gjöfulli laxveiði á.
Veiði snar stöðvastar þegar hálslón fyllist og jökulvatn fer aftur að renna gljúfrin. Ásýnd Stuðlagils á Efra Jökuldal breytist talsvert á hverju ári þegar hálslón Kárahnjúkavirkjunar fer á yfirfall og brúnt jökulvatnið fyrir að renna sinn gamla farveg Jökulsá og dal. En það fleira sem breytist því laxveiðin hættir þegar yfirfallið kemur. Frá því að virkjanaframkvæmdum lauk hafa strengir sleppt vel yfir milljón seiðum í ána sjálfa og hliðarár. Í sumar hafa veiðst 800 laxar og líklega verður met slegið þrátt fyrir lélega nýtingu veiðidaga vegna COVID-19. Enn veitt í tærum hliðarám bæði lax og bleikja. Hún að framleiða hellinga svo laxum. Þetta ekki bara sleppingar. Veiðimálastofnun búin að vera að mæla þetta og hann að hrygna og hrygning að takast. Þetta fer bara upp og við að vanta bara fleiri veiðidaga. Þá væri hún yfir 1000 á hverju ári. Þetta mjög langt vatnasvið, allir sé ekki átt í 70-80 km sem að eru veiðanlegir í ánni. Hann kominn upp hjá Merki á Jökuldal, það eru efstu laxa sem hafa veiðst. Hún hefur allt til að bera til þess að bæði gott æti henni. Yfirfalli að hjálpa seiðunum, þau verða ekki fyrir vargi þegar að komið jökulvatn í hana, þá nærfuglin ekki að finna þau, þannig að það svona ekki alls slæmt, en mjög slæmt fyrir veiðin að því að það veiðist engin fiskur í ánni sjálfri eftir yfirfallið komið. Tíðarfarið afar misjamt og tvisvar hefur yfirfallið stöðvast fyrir lok veiðitíma, áinn að hreinsa sig og dagar bæst við. Ef að við gætum með einhverju móti losna við yfirfallið þannig að það kæmi ekki fyrir í lok september, þá væri þetta ein gjöfulegasta laxveið á landsins. Hún það þrátt fyrir yfirfall og bara í ein af topp 10 ám landsins eins og Kartöflubóndi segir of algengt að nýjar kartöflur skemmist af því að þær eru ekki geymda rétt eftir áhyggjur í vorstefnir í meðalári uppskeru. Kartöflubændur hafa haft í nægu að snúast upp á síkasti en það spretta hann góð allt land og hér á Lómatjörn í Grýtubakkahreppi eru framleitt alltaf 300 tonna ári. Við höfum verið að sinna bara markanum framundir þetta. Nú erum við byrjaðin að taka hús, svo við segjum. Og þá auðvitað lengja staðanir og menn að reyna að nýta þessa góðu daga. Bændur höfðu áhyggjur af uppskerunni í vor, enda voru kartöflurnar settar niður í seinna lagi eftir þungan vetur. Það hefur þó ræst úr, enda sumar verið gott og Jóhann segir að uppskeran stefni í að verða eins og í meðalári. Þetta svona mjög ákjósanleg stærð fyrir markaðin í dag eins og við vill hafa matar kartöflur. Það menn eru ekki dvolega hrifnir að séu stórar. Það svona mottó í dag að hérna jafnvel stoppa vöxt ef þetta ætlar að verða stórt sem að hefði verið óhugsandi hérna fyrir 10-15 árum. En hálnað verk þá hafið Bændurnar á Ásóli voru að hreinsa og pakka þegar fréttastofu bara garði. Ég hérna upplifi það að neytendur eru yfirleitt í lok sumars farnir að bíða eftir nýrri uppskeru og bara taka vel í þegar að koma nýja kartöflur. Hvernig vilt þú hafa kartöflurnar matreiddar? Já, ég soðnar með smjöri og salti, það bara mjög gott. Í hreinsuninni fer flusið að mestu af. Kartöflurnar eru því viðkvæmar og þarf að geyma rétt svo þær grænki ekki. Eða á dimmum stað við 12-15 gráður. En svona þegar líður á hausti þá er það bara í skápnum. Það best. En alls ekki setja þér í ókalt svona tepirum. Fjöldi ungmenna gengur þessa dagina í fullorðunum hana tölu og fermist þrátt fyrir kórónuveiru ráðstafanir. 250 fermdust í dag borgaralegi í Hörpu og vegum Siðmenntar með öllum minna umfangi en tíðkast hefur, sóttvarnahólfum og færri gestum. Þegar hafði Siðmennt staðið fyrir 70 heimafermingum og stórar athafnir eru fyrirhugaðir í salnum í Kópavogi í október. Fermingar Siðmenntar eru frábrugðnar kirkjulegum athöfnum. Þar fá til dæmis þau fermingaböt sem vilja að troða upp með skemmtiatriði. Í dag gat meðal annars að líta loftfimleikakonu, húladansara og allskyns tónlistaflutning. Það er hægt hjá Siðmennt.
Öldruð hjón í Ekvador fögnuðu merkum tímamótum helgina. Þau eru nú elstu hjón heims og fengu það staðfest af heimsmetabók Guinness. Þau Julio og Valdramina Quinteros eru samtals 214 ára, hann 110 og hún 104. Þau giftu sig 7. februar 1941 og nálgast í 80 ára brúðkaupsafmæli sem aðeins örfá hjón hafa afrekað áður en lengsta hjónabandið samkvæmt heimsmetabókinni varði í 86 ár. Þau eru bæði í fullu fjöri og segja heiðarleika lykilinn að vellukkuðu hjónabandi. Nunca divorcio, nunca nada. De eso ni pensamos siquiera. Y hablar siempre la verdad. No mentir, porque la mentira puede perder al mundo. Það var komið að hinum bitra sannleika veðrið. Það rétt að benda fólki á suðvesturhorninu á að huga trampolínum og garðhúsgögnum fyrir nóttina því gul viðvörun í gildi. Í kvöld og nótt víða suðaustan hvassviðri og talsverð rigning en lægir í fyrramálið og dregur úr úrkomu fyrst vestan til. Yfirleitt hægari vindur á morgun og skúrir vestan til en rigning á suðausturlandi. Hiti að 18 stigum á norðaustanverðu landinu annars yfirleitt 10 til 15 stig. Elín Björk Jónasdóttir veðurfræðingur fer yfir veðrið að loknum íþróttum. Og það Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson sem sér íþróttir kvöldsins. Sara Björk Gunnarsdóttir í byrjunarliði Lyon sem mætir Wolfsburg í úrslitaleik meistaradeildar Evrópu í fótbolta. Leikurinn hófst klukkan 6 á Spáni. KR-ingar gátu komið sér aftur í topparóttina í Pepsi Max-deild Karla í dag. KR fekk IA í heimsókn. Og við sjáum frá hinum ýmsu greinum meðal annars frisbígólfi, hjólreiðum og motocrossi. Íþróttir hér eftir fréttir. Þá skulum við fara yfir helstu atriði þessa fréttatíma. Alltaf 1500 manns gætu misst vinnuna í ferðaþjónustu mánaðamótin að mati talsmanns greinarinnar. Hagfræðingur Kviku banka segir að æskilegt gæti verið að hækka bætur. Eitt var skotin til bana í átökum mótmælenda og stuðningsmanna Bandaríkjaforseta í miðborg Portland í gærkvöld. Mótmælt hefur verið í borginni daglega í 3 mánuði. Forsetinn segist geta leyst vandan á 45 mínútum. Mun færri Íslendingar hafa flutt úr landi eftir að kórónuveiru faraldurinn braust út miðað við sama tímabil í fyrra. Þá hefur útlendingum með íslenska kennitölu fækkað meir en helming frá árinu 2018. Sinfóníuhljómsveit Norðurlands hefur fengið mun fleiri verkefni náður við tökur á kvikmyndatónlist í Hofi og Akureyri og þau skipta sköpum fyrir menningarfélag Akureyrar. Viðburðum í Hofi hefur fækkað 70% vegna kórónuveirunar. Miklar framkvæmdir standa nú yfir í Reykholti í Biskupstungum, feiknastór gróðurhús rísa og metraða og hótel fyrir byggingu á næstunni. Þar verður brátt stærsta tómata, agúrku og blómaframleiðsla landsins. Þessum fréttatími lokið. Næstu fréttir í útvarpi klukkan 10 í kvöld og vefurinn okkar rúf.is uppfærður allan sólarhringinn. Takk fyrir samfylgdina helgina, verið sæl. Á rúf.